Un enfant des rues voit le fils d'un millionnaire pleurer et fait quelque chose qui a changé sa vie. Un enfant des rues pieds nus entend un gémissement résonner derrière une ruelle et découvre le bébé d'un millionnaire, seul. Une décision, une fraction de seconde, le propulse dans un chaos rempli de gardes, d'accusations et d'un père furieux. Mais lorsque le bébé tend les bras vers lui plutôt que vers son propre parent, toute la ville assiste à un moment qui va transformer leur vie à tous les deux pour toujours. Avant de continuer, dites-nous dans les commentaires quelle heure il est et d'où vous nous regardez. Commençons. La ruelle poussiéreuse brûlait déjà sous la chaleur du matin lorsqu'un garçon des rues pieds nus y traîna les pas, tirant un vieux sac presque plus lourd que son petit corps. Sa chemise brun pâle, délavée, collait à son dos maigre, trempé de sueur, et son pantalon déchiré frappait contre ses jambes à chaque pas. Son estomac le faisait souffrir de faim, grondant si fort que ça en devenait douloureux. Mais la faim, il connaissait. La faim était familière. La faim était le seul compagnon qui ne l'abandonnait jamais. Il s'appelait Nico, un garçon de 8 ans qui survivait en ramassant des rebuts, bouts de métal, bouteilles en plastique, tout ce qu'il pouvait échanger contre quelques pièces. Et aujourd'hui avait déjà mal commencé. Le gars de la décharge avait crié sur lui parce qu'il n'avait apporté que des choses inutiles, et lui avait lancé un tabouret cassé. Un autre passant l'avait poussé hors du chemin. Un commerçant lui avait donné une gifle parce qu'il avait approché sa boutique de trop près. Tout le monde le traitait comme de la saleté, comme une tache indésirable rampant dans leur belle ville parfaite. Nico ne pleurait pas. Pleurer ne changeait rien. Pleurer ne le nourrissait pas. Il essuya son visage sale avec l'avant-bras et continua d'avancer. Puis il se figea. Un son trancha l'air de la ruelle. Aigu, tremblant, désespéré. Un cri de bébé. Pas seulement un pleur, un hurlement terrifié. Nico fronça les sourcils, les épaules crispées. C'était étrange d'entendre un bébé ici. Les familles pauvres ne s'aventuraient jamais par ici. Et les riches, encore moins dans ces recoins étroits et poussiéreux. Un autre cri éclata, plus fort, affolé, comme si le bébé étouffait de panique. Nico lâcha son sac. Il suivit le bruit derrière un mur de béton fissuré, puis s'arrêta net. Un bébé à la peau claire, d'environ 1 an, était assis par terre, le visage rouge d'avoir trop pleuré, vêtu de vêtements beige propres, ses petites mains potelées tremblant. Ses paumes tapaient le sol tandis qu'il sanglotait comme si le monde s'écroulait. Le cœur de Nico se mit à battre à toute vitesse. Un bébé riche. Ici seul. Ses yeux se fixèrent sur le petit bracelet en or autour du poignet de l'enfant. Les initiales brillaient même sous la poussière. AM. Nico murmura, incrédule. Le gamin du millionnaire? Les enfants des rues comme lui ne s'approchaient jamais de ses familles. Les gardes le repoussaient avant même qu'il n'arrive à leur portail. Le bébé hurla encore et tendit les bras vers Nico, suppliant pour que quelqu'un n'importe qui le prenne. Nico recula. Ne fais pas ça, murmura-t-il, paniqué. Je peux pas te toucher. Ils vont me battre s'ils me voient près de toi. Mais le bébé ne comprenait pas. Les larmes ruisselaient sur ses joues tandis qu'il pleurait encore plus fort, effrayé et sans défense. Nico serra les poings. Il savait exactement ce que ça donnerait. Un enfant des rues sales, à côté du fils d'un millionnaire. Personne n'écouterait. Personne ne poserait de questions. On supposerait instantanément le pire. Mais il ne pouvait pas partir. Son cœur n'était pas fait comme ça. Il savait trop bien ce que ça faisait de pleurer seul, ignoré de tous. Il fit un pas tremblant en avant. D'accord, petit. Arrête de pleurer, chuchota Théil, la voix tremblante. Je vais pas t'abandonner. Je te le promets. Il toucha doucement le bras du bébé, terrifié, ses mains tremblant comme s'il touchait quelque chose de défendu. Le bébé se pencha aussitôt vers lui, agrippant la chemise sale de Nico avec ses petits doigts, enfouissant son visage contre sa poitrine comme s'il lui faisait entièrement confiance. Nico avala difficilement. Waouh, tu sais vraiment pas qui tu tiens, hein? Il scruta la zone. Aucun garde. Aucune nounou. Aucun chauffeur. Aucune trace. Rien. Quelqu'un avait fait une énorme erreur. Il devait calmer le bébé vite. Il aperçut une vieille brouette rouillée contre un mur. Le métal était cabossé, rayé, mais encore utilisable. Il se précipita, en essuya l'intérieur avec ses mains, se coupant la peau, laissant le sang perler et fit un petit espace. Il souleva le bébé avec précaution, surpris par le poids d'un enfant bien nourri. « Waouh, toi, tu manges des vrais repas », murmura-t-il. Le bébé leva vers lui des yeux tremblants et mouillés, puis éclata soudain dans le sourire le plus immense que Nico ait jamais vu. Quand Nico le posa dans la brouette, le bébé rit, tapa des mains, agita ses pieds. Nico cligna des yeux, stupéfait. « Tu aimes ça ?» Le bébé poussa un petit cri joyeux.
Quelque chose se fissura dans la poitrine de Nico. Il n'avait pas entendu un rire pareil depuis des années, ni venant de lui, ni venant de quelqu'un d'autre. Personne ne souriait jamais à un garçon comme lui. Il attrapa les poignets et poussa doucement. Le bébé rit plus fort. Nico accéléra un peu. L'enfant renversa la tête, tapant des mains avec joie, le visage éclairé comme un rayon de soleil. Nico rit lui aussi, un vrai rire, du genre qu'il ne croyait plus avoir en lui. Pendant un instant, il n'était plus un enfant des rues affamé. Il n'était plus un indésirable. Il n'était plus invisible. Pendant un instant, il se sentit comme un grand frère. Il fit des allers-retours dans l'allée, la poussière tourbillonnant autour de ses pieds nus. La brouette grinçait, le bébé éclatait de rire, et la ruelle résonnait de sons qui n'avaient rien à faire dans un endroit si brisé. Nico chuchota. « Regarde-toi, tu ris comme si je t'avais donné tout le monde. » Mais le moment ne resta pas sûr. Des pas lourds résonnèrent au bout de la ruelle, suivis de cris. Panique, hurla une voix. « Mon fils, trouvez mon fils !» Le sang de Nico se glaça. Il connaissait cette voix. Tout le monde dans la ville connaissait cette voix, celle du millionnaire. S'il le trouvait en train de pousser son fils dans une brouette, la vie de Nico était finie. Son cœur battait violemment, son souffle tremblait, ses mains se crispèrent sur les poignets. Le bébé était toujours assis dans la cuve cabossée, riant encore, innocent, inconscient de la tempête qui se ruait vers eux. Nico ignorait que tout avait explosé 20 minutes plus tôt, lorsque le SUV de luxe du millionnaire s'était arrêté près de la route principale. Les parents se hurlaient dessus à propos d'une trahison d'affaires, faisant trembler tout le véhicule de leur rage. La nounou, stressée, transpirante, détacha le bébé pour réajuster ses vêtements parce qu'il avait trop chaud. Elle ouvrit la porte arrière pour aérer, sortit une minute pour donner de l'espace au couple, et ne vit pas le bébé ramper de l'autre côté du siège, glisser, et suivre un pigeon par la porte ouverte. Il fallut 10 secondes pour qu'il disparaisse dans un coin. Quand les parents réalisèrent qu'il n'était plus attaché, la panique éclata. Les gardes se dispersèrent partout, hurlant son nom, fouillant les rues qu'ils évitaient d'habitude toute leur vie. Et maintenant, ils se rapprochaient tous. Les cris se firent plus forts. « Vérifiez là-bas. Il ne peut pas être loin. Trouvez mon fils. » La voix désespérée et furieuse du père déchira l'air. Nico trembla. Il avait vu comment réagissaient les hommes riches quand ils croyaient que quelqu'un avait touché à ce qui leur appartenait. Les gardes ne questionnaient pas, ils attaquaient. Un gamin sale, pieds nus, avec l'enfant d'un millionnaire? Il serait condamné sur le champ. « S'il te plaît, ne pleure pas maintenant, petit, » murmura Nico. « S'il te plaît, pas maintenant. » Mais le bébé le regardait avec des yeux lumineux, confiant, croyant que ce garçon maigre pouvait tout le protéger. Cette confiance poussa Nico à faire quelque chose de stupide. Quelque chose de courageux. Il attrapa la brouette et la poussa derrière un mur cassé, essayant de les cacher tous les deux. Son cœur battait si fort qu'il crut qu'il allait fendre sa poitrine. La sueur coulait sur son visage, transformant la poussière en traces de boue. Mais il n'eut pas le temps. Un garde tourna le coin et aperçut un mouvement. Et, là-bas, Nico se figea. Le garde chargea, ses bottes frappant le sol avec force. Nico se plaça devant la brouette, les bras écartés, essayant de protéger le bébé avec son petit corps. Le garde lui attrapa le bras si violemment que Nico cria. « Qu'est-ce que tu as fait au bébé ?»« Rien. Je l'ai pas pris. Je te jure qu'il était seul, je l'ai entendu pleurer. » Halta Nico. Le garde le poussa au sol. Son coude s'ouvrit sur le béton, le sang se mêlant à la terre. La brouette trembla, le bébé couina. « Ne lui fais pas peur, s'il te plaît, » implora Nico, essayant de se relever. « Il a ri avec moi. Le fais pas pleurer. » Le garde leva la main pour le frapper, mais une voix plus profonde rugit derrière eux. « Stop !» Tout se figea. Nico tourna la tête et vit l'homme qui apparaissait sur toutes les chaînes d'infos. Le millionnaire. Grand, furieux, la poitrine haletante, le regard fou de peur. Sa chemise hors de prix froissée, ses cheveux en désordre, son visage trempé de panique. Pas la figure publique polie, un père terrifié. Son regard tomba sur son fils. Puis sur la brouette. Puis sur Nico. Nico baissa immédiatement les yeux. « Je l'ai pas pris, monsieur. Je te jure que je l'ai trouvé en train de pleurer. Il était seul. Je voulais juste, pas qu'il ait peur. » Le millionnaire s'approcha de la brouette, fixant son enfant. Le bébé le vit, mais ne sourit pas. Ne tendit pas les bras. Ne réagit pas. Au lieu de ça, il tendit les bras vers Nico. Le millionnaire s'arrêta net. Les gardes, stupéfaits, restèrent bouche bée. « Non, petit, pas maintenant, » murmura Nico, mais le bébé se pencha vers lui,
geignant doucement, le voulant lui, pas son père. Un silence lourd tomba. Pour la première fois, le millionnaire regarda vraiment Nico. La saleté sur ses joues, les coupures sur ses bras, ses côtes visibles sous sa chemise trouée, ses pieds nus meurtris, ses mains tremblantes. Pas de la culpabilité, mais de la peur. La voix du millionnaire sortit, rauque, brisée. « Qu'est-ce que tu as fait à mon fils ?» Nico avala sa salive. Il pleurait fort, y avait personne, j'ai cru qu'il était perdu. Je l'ai mis dans la brouette pour qu'il arrête de pleurer. Il a ri. Je te jure, monsieur, je voulais pas faire de mal. Un garde s'approcha. Monsieur, peut-être qu'il essayait de... La ruelle vibra sous le hurlement du millionnaire. Il prit son enfant dans ses bras, doucement, mais le bébé se tordit, cherchant Nico. Quand il ne parvint pas à l'atteindre, il éclata en pleurs terrifiés. La mâchoire du père se serra. Il regarda Nico encore une fois. « Ton nom ?» ?»« Nico, » répondit-il. « Tu vis ici ?»« Je vis là où les gens me chassent pas. » Quelque chose se brisa dans les yeux du millionnaire. « Tu as aidé mon fils. » Nico hocha la tête. Il avait peur. « Tu aurais pu l'ignorer ?» ajouta-t-il doucement. « Je sais ce que ça fait quand personne vient. » La phrase frappa le millionnaire comme un coup de poing. Derrière lui, le bébé continuait de pleurer pour le garçon qui l'avait fait rire. Le millionnaire se tourna vers ses gardes. « Qui l'a perdu ?»« La nounou, monsieur. »« Renvoyez-la. Immédiatement. »« Oui, monsieur. » Il s'approcha de Nico. Nico se tendit. Le millionnaire sortit une liasse épaisse d'argent. « Prends ça. » Nico ne bougea pas. « Prends-le, » insista l'homme. Nico serra les poings. « Non. » Tous les gardes se raidissent. « Pourquoi ?» gronda le père. « Parce que si je le prends, tu vas croire que je l'ai aidé pour l'argent. J'ai pas fait ça. Je suis pauvre, pas un voleur. » Le millionnaire le fixa, colère, honte, respect et confusion mêlés. Nico regarda le bébé. « Si tu penses que je suis mauvais, d'accord, mais il a ri avec moi. C'est suffisant. » Nico attrapa son sac déchiré. Il se retourna pour partir, mais la voix du millionnaire le transperça. « Nico !» Il s'arrêta. « Tu viens avec moi. » Le cœur de Nico connut un arrêt brutal. « Pourquoi ?»« Pas comme serviteur, » dit le millionnaire calmement. « Tu as protégé mon fils. Tu lui as donné de la joie. Et tu mérites une vie où personne ne te traite comme une ordure. » Nico déglutit. Le millionnaire tendit la main. Nico hésita, puis plaça sa petite main tremblante dans la sienne. Pour la première fois de sa vie, quelqu'un ne la retira pas aussitôt. Le bébé arrêta instantanément de pleurer, et sourit. Nico expira, tremblant, alors qu'une nouvelle vie s'ouvrait devant lui dans cette même ruelle où tout le monde l'ignorait comme s'il n'existait pas. Un moment, un bébé effrayé, un garçon pieds nus, et tout changea à jamais. Si cette connexion puissante entre un enfant des rues oubliées et le fils d'un millionnaire vous a touché, ne partez pas. Cliquez sur j'aime, commentez et abonnez-vous pour ne jamais manquer des histoires qui vous brisent, vous guérissent et vous élèvent. Restez avec nous. D'autres histoires émotionnelles et bouleversantes arrivent.